Шайга хьул балуш боцу цабезам буса Нохчийчоь хьахошехь, Европан кхеташонан парламентан ассамблеяга а, кхийолчу Европерчу хьукматашка а дӀахьедина мехкан куьйгалхочо Кадыров Рамзана а, омбудсмено Нухажиев Нурдис а. ХӀокху деношкахь Нохчийчохь хир ву Европан кхеташонан парламентан ассамблеян цӀарах меттигера адамийн бакъонаш талла а, тӀаьхьо ассамблейна хьалха хьал довзийта а векалвина волу Швабе Франк. Цхьана декъана цо талла езаш ю Нохчийчохь ши шо а ах шо хьалха Ӏедало адамийн йоккха тоба хӀаллакйина аьлла дуьненахула яьржина информаци. Оцу хьокъехь шен Instagram-каналехь Кадыровс боху, гина ду лачкъалуш боцу цабезам буса Нохчийчоь хьахалушехь Европан кхеташонан парламентан ассамблеяга а, кхийолчу Европерчу хьукматашка а. Дерриг а дуьне ду Нохчийчохь хиллачу дикачу хийцаме теш, амма Европан кхеташонан парламентан ассамблея а, нохчий цабезаро лаьцна еха малхбузера хьукматаш а, цара ахча луш болу Оьрсийчуьра церан коллегаш а бу Нохчийчоь бӀаьргеӀа ца езаш, ирча гайта Ӏалашо йолуш, иштта боху Кадыровс. Европан кхеле делла деношкахь Нохчийчохь ши шо ах шо хьалха гергара нах доьза байначу бахархойн декъо шайн аьрзнаш. Нохчийчоьнан парламенто махкарчу Соьлжа кӀоштан депутатийн кхеташоно динчу дехарца хийцина церан кӀоштан цӀе. ХӀинца цунах ала догӀу Серноводский кӀошт. Соьлжа кӀоштан цӀе лелош ши кӀошт яра уллохь Нохчийчохь, ГӀалгӀайчохь. Оцу бахьаница хьахочун билгалдаккха дезаш нислора муьлха кӀошт ю юьйцург. Оьрсийчохь космонавтиках урхалла дечу Роскосмосо ца магийна космонавташ кечбечу центран буьйранчин гӀовс хӀотто космонавт Малаченко Юрий. Цуьнан бахьана ду космонавт зуда Екатерина Ӏамеркан паспорт долуш хилар. Амма и декхар кхочушдеш иза иштта а ву, боху Роскосмосо.